Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ ka naˉ 21 te leh 23 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ 21 te leh 23. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ hk'a k'oˆ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon maˍ ve maˇ heˆ laˇ? Nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ leh, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laiˉ ceuˬ te peuˬ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ, chaw maˇ maˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ. Haiˬ ve htaꞈ te ve chaw hui-oˬ, ngaˬ geh tawˆ k'ai loˬ tehꞈ, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ hteˇ lehˬ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa ve a loˍ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa ve a loˍ. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ hk'a lehˬ maˇ chehˇ sha puiˉ pa taw, saˍ laꞈ g'oˍ geh ca maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nawˬ hk'e tiˉ te chehˇ maˇ hpehꞈ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo kaꞈ haw law k'oˍ teˇ hpaˍ ca ciˇ nyi leh daꞈ ve mvuhˇ haw teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve pa taw, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo guiˇ toˇ ve haw law k'oˍ teˇ maˬ ve laꞈ maꞈ htaꞈ yawˇ vuiˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ leh tawˆ e te ve teˇ nyi htaˇ yawˇ k'awꞈ chehˇ haˍ laˇ ve pa taw maˇ g'a k'ai-oˬ. Maˇ g'a k'ai ve pa taw yawˇ vuiˬ taˍ ve laꞈ maꞈ hpfuhˇ hk'a peu-eˬ maˇ hk'awꞈ laˇ leh shonˇ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hpehꞈ bawˬ ve, naˬ ve awˬ hk'oˆ hpu shi maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ vuiˬ-a ve kaꞈ chi hk'e k'awꞈ hpehꞈ laˇ ve tehꞈ yawˇ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ la gaˬ leh sha taˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yaꞈ shawˉ naꞈ tawˆ k'ai taˍ ve G'uiˬsha hpawˇ lonˉ chi teˇ hkeh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw cawˬ ve a ngeu diˬ htaꞈ g'a htiˍ heuˆ-e ve pa taw, G'uiˬsha hpawˇ lonˉ hpfuhˆ-e leh iˉ kaˆ tuˬ ve hk'a peu-eˬ suh peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve hkawˇ g'a kaˇ htaˇ, po hto yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ k'ai hk'e k'o ngaˬ kaꞈ suh tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha ve bon yoˬ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui te gaˇ ve, ngaˬ hui k'ai gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ leh, G'uiˬsha dawˇ mawˬ leh G'uiˬsha dawˇ law leh G'uiˬsha gu-a ve a loˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui hk'a shuˍ ehˍ maˇ ca cawˇ-e g'a ve pa taw, luˬ ve sheˆ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi gaˬ la ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ-a ve hk'e k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw tuꞈ ve hkanˍ ve leh, luˬ ve sheˆ ve dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon, ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ gu taˍ ve yawˇ ve a loˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chi ve htaꞈ shiˍ leh hpeuꞈ caˇ k'ai ve yoˬ. Awˬ bon g'a k'ai ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ lawn chi ve htaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, ngaˉ k'oˆ k'ai ve hk'e le awˬ bon maˇ g'a leh g'a tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ hk'a leh gu teh taˍ ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ te gaˇ ve hk'e te g'a hpehꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ, လွတ်လပ်စွာ ရွေးချယ်ပိုင်ခွင့်, freedom of choice k'oˆ ve chi ve htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ teˇ maˬ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ maˬ teˇ hk'a shuˍ ehˍ maˇ cawˇ-e g'a. Maˇ cawˇ-e ve teˇ pawˆ le le maˇ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui jawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ca pa awˬ lawn peu teˇ tawˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ chi hk'e cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh ve hk'e yawˇ hk'aw leuˆ yuˬ leh te ve pa taw hpehꞈ la ve shehˆ awˉ law cawˬ ve teˇ maˬ, shehˆ awˉ law htaꞈ teˇ geh leuˆ tawˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ law lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 15 leh 17, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, G'uiˬsha lehˬ Eˍdenˍ hkuˇ awˬ hk'aw lo caˇ hpehꞈ dawˬ hpehꞈ ve suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ iˉ shiˍ cehˬ hk'a biˇ hpaˍ teh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ tcuh ve yoˬ. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ puiˉ ve iˉ shiˍ cehˬ leh co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ kaꞈ hpaˍ teh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ piˇ-a ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawehˇ tiˉ cawˬ ve, daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ ve awˬ cehˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ taˇ caˇ. Caˇ ve teˇ nyi g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi ve awˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ laˬ leh chaw yaˇ geh ca beˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ caˇ tcuh laˇ ve yaꞈ hk'aˇ, oˇ hko awˬ k'aw ji cawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ caˇ kaꞈ taˇ caˇ, htawˇ kaꞈ taˇ htawˇ, caˇ ve teˇ nyi g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, maˇ heˆ, oˇ ve htaꞈ caˇ k'o nawˬ hui mehˆ shiˍ hpaw la tuˬ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ ve, G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, chaw yaˇ kaꞈ oˇ ve htaꞈ nyi leh caˇ gaˇ ngaw ngaw, G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ k'o hk'aˬ ma daꞈ hehˉ dawˇ leh caˇ ve yoˬ. Eˇvaꞈ kaꞈ caˇ ve yoˬ. Aˍdanˍ kaꞈ caˇ ve yoˬ. awˬ k'u nyi hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve yoˬ. Eˇvaꞈ iˉ shiˍ shaˉ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ mawˬ leh laˇ? Taˇ caˇ k'oˆ piˇ-a-oˬ ve, Eˇvaꞈ iˉ shiˍ shaˉ chehˇ-oˬ, caˇ keu-oˬ, Aˍdanˍ kaꞈ caˍ piˇ kaꞈ caˇ keu-oˬ, G'uiˬsha maˇ shiˍ leh laˇ? G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Shiˍ kaꞈ shiˍ-a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma tawˇ maˇ tawˍ ve le? Tawˍ ve awˬ, taˇ caˇ k'oˆ leh tawˍ ve awˬ, chi ve awˬ G'uiˬsha ve a loˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ htaꞈ piˇ-a ve awˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ cheˆ leh caˇ gaˇ kaꞈ nawˬ maˇ caˇ gaˇ kaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ leuˆ yuˬ tuˬ ve, a hkaw-anˬ ceh tiˉ maˬ G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ piˇ-a ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ jaˇ ve pa taw, caˇ kaꞈ maˇ suh oˇ ve teˇ nyi. Caˇ ve teˇ nyi g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve maˇ suh. Co ha teˇ maˬ htaꞈ ceh suh tuˬ ve awˬ lawn G'uiˬsha k'awꞈ te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ caˇ hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw kaˬ lo bon yehˬ hk'aw lo mui-a tuˬ maˇ heˆ, te chaꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ te-a hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a loˍ maˇ te leh caˇ ve htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le? Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ k'oˆ ve chi hpehꞈ la ve. Aˍdanˍ htaꞈ pa taw chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yonˍ. Hk'a te yaw Aˍdanˍ venˇbaˆ te ngaˬ hui geh venˇbaˆ ca gaˬ la-oˬ. Ngaˬ a puˍ cawˇ Caˍ uiˍ leh ngaˬ a puˍ cawˇ Leˍviˆ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ Hpiˇliˇmonˍ k'oˆ ve chi cawˬ la maˇ g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, Aˍdanˍ k'oˆ ve maˇ cawˬ k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chi cawˬ la maˇ g'a. Ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e te caˉ laˬ ve le? Ngaˬ pa ngaˬ pa ngaˬ pu ngaˬ pu awˬ puˍ puˍ te hk'e awˬ leh meuˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ ve chaw yaˇ Aˍdanˍ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ teˇ ceuˬ loꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ ve Aˍdanˍ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw venˇbaˆ teˇ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo loꞈ la ve k'o, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw chaw yaˇ hk'a peu-eˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve kaꞈ te g'a ve yoˬ. Aˍdanˍ htaꞈ pa taw chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ cawˬ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ g'a ponˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve, ponˬ teˍ niˇ hk'e le ve shawˍ ve awˬ hk'aˇ chi ve kaꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 18, 19 hk'aw bvuhꞈ ve cawˇ ve yoˬ. Chaw hk'aw lo ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chaw chi ve aˬ awˬ lonˉ ma maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ awˬ taˇ caˇ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, caˇ gaˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ tawˍ k'oˆ ve teˇ maˬ. Maˇ tawˍ laˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le? Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, sehˆ yonˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui daꞈ miˉ shiˍ keu leh awˬ g'aˇ keu-a ve caꞈ maˇ heˆ. Dawˇ nyi puiˉ ve, dawˇ shawˍ puiˉ ve, haꞈ puiˉ ve, canˇ puiˉ ve, ngaˬ hui a nyi ma shiˍ cawˬ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve teꞈ ve co ha kaꞈ keu-a laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ-o ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ ve a loˍ chi hk'e cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hehꞈ hkehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ k'o caˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ-a htaˇ, awˬ vuiˬ hk'a biˇ awˬ caˇ suh lonˉ ngaˬ hui geh g'aꞈ yuˬ laˬ ve k'oˆ ve chi, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ g'a mawˬ ve chi, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 maˬ ka naˉ 3 leh 4, ka naˉ uiˍ ve 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ, Ngaˬ nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve, Ngaˬ geh yaˇ maˇ cawˬ. Nawˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ yaˇ maˇ piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ Eˇlaˍsaˍ lehˬ ngaˬ ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ nyi meuꞈ keu shiˍ hk'e le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ nyi shehˇ shiˍ hk'e le, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chi hk'e te maˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve. G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ ve chaw teˇ g'aˇ paw la tuˬ, Iˉcaˆ paw la tuˬ G'uiˬsha ve a loˍ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ-a-oˬ kaꞈ maˇ cawˬ la. Teˇ hk'awꞈ maˇ heˆ, nyiˇ hk'awꞈ maˇ heˆ, shehˆ hk'awꞈ maˇ heˆ, awˇ hk'awꞈ maˇ heˆ, 10 hk'awꞈ maˇ heˆ, 20 hk'awꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, 25 hk'awꞈ hk'e kaꞈ mawˬ ve, awˬ yanˇ chi maw maw gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha teˇ pawˆ k'oˆ laˇ-oˬ, taˍ kuˬ htaˇ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ-oˬ, hk'e kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ law dawˇ htaˇ, oˇ ve teˇ hkui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ mawˇ-oˬ, 99 hk'awꞈ. Saˍraˆ kaꞈ mawˇ-oˬ, 80 hk'awꞈ hpaˇ 90 hk'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ. K'o k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui hk'e ve lonˉ pfuhˍ a pi nyiˇ g'aˇ geh lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yaˇ hk'a k'awehꞈ ve caˇ cawˬ laˇ g'a tuˬ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ la le, Saˍraˆ chi, ngaˬ geh lo Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ k'oˆ teˇ g'aˇ cawˬ ve, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ gaˇ ve hkawˇ, Lawˇ pfuhˍ nawˬ Haˍgaˍraˆ heuˆ leh ngaˬ hui nyi huiˉ nehˬ awˬ pon yaˇ cawˬ la tcuh piˇ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ ha lehˬ tiˉ yoˬ, hk'e te ve a, maˇ heˆ laˇ. Aˍbraˍhanˍ ha lehˬ ve, heuˆ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Heuˆ a heuˆ ve yoˬ law, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Iˉsaˍmeˍlaˆ paw la ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ yawˇ yaˇ shawˍ tuˬ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, No, no, maˇ heˆ, maˇ heˆ. Aˍbraˍhanˍ-oˬ, maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ shinˉ caˇ tcuh laˇ tuˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve chaw chi Iˉsaˍmeˍlaˆ maˇ heˆ sheˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ shehˆ g'aˇ ca guiˇ la ve awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ haꞈ yuˬ caˍ piˇ htawˇ taw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˉ hk'awꞈ 12 nyi 12 haˉ gaˬ k'o, nawˬ miˇ ma Saˍraˆ kaꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a chiˇ toˇ a tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui hk'e ve a pi k'o lonˉ hk'aˬ hk'e te yaˇ cawˬ g'a tuˬ ve le. Ngaˬ tiˉ k'o hkehˇ a sheˍ, 10 hk'awꞈ hpaˆ 90 hk'awꞈ, ngaˬ lawˇ pfuhˍ 100 hk'awꞈ gaˬ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a-oˬ. Dawˇ nyi leh hk'aw g'uiˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ g'uiˬ, awˬ tehˬ awˬ na neˉ hk'awꞈ 12 haˉ-oˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Iˉcaˆ awˬ tehˬ awˬ na paw la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ka tiꞈ te ve G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ Iˉcaˆ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ nehˬ hk'aˇ yawˇ nehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ te tuˬ Aˍbraˍhanˍ awˬ miˇ ma Haˍgaˍraˆ heuˆ leh yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ ve htaꞈ ma pa taw G'uiˬsha maˇ tawˍ ve le. Taˇ te, Aˍbraˍhanˍ chi taˇ te, taˇ te htaꞈ ma taw maˇ k'oˆ ve le. G'uiˬsha maˇ k'oˆ. Te tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Te tcuhˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ te leh hpehꞈ la ve hk'awꞈ nawˇ ve awˬ bon ehˍ, Iˉsaˍmeˍlaˆ leh Iˉcaˆ awˬ kaˍ lo awˬ shinˉ veh daꞈ tuˬ, awˬ shinˉ maˇ piˇ gaˇ ve te maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ ve hpehꞈ la htaˇ, g'a g'aꞈ k'oˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ tcuh piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Aˍraˆ mvuhˇmiˬ ve awˬ pa lonˉ k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ le. Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ yoˬ. Aˍraˆ mvuhˇmiˬ ve awˬ pa lonˉ k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ Iˉcaˆ ve awˬ yaˇ leh Aˍraˆ mvuhˇmiˬ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh chi teˇ hpaˍ k'oˆ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ cawˇ daꞈ g'a, yaꞈ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha ve a loˍ maˇ te haˉ. A shu yawˇ ve a loˍ te haˉ ve pa taw, chi hk'e hpehꞈ la taˍ ve yoˬ tehꞈ, chi ve awˬ nyiˇ ma teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve a loˍ leh ngaˬ hui chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo te taˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo le k'o, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 8, ka naˉ 8 hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo Yawˇshuˆ bawˆ loꞈ la leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ yawˇ piˇ peuˬ. Yawˇshuˆ hui g'aꞈ maˇ cawˬ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, teˇ kaꞈ k'o, awˬ hoˉ teˇ g'aˇ tawˆ la leh shu chaw htaꞈ bawˆ a ve, Miˇdiˍyaˍ chaw bawˆ g'aˇ teˇ g'aˇ tawˆ la, Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ bawˆ ve, Saˍsonˍ hui, Yeˍhpaˍtaˆ hui hk'e ve teˇ moˍ naˉ, Giˇdoˍ hui hk'e ve teˇ moˍ, Deˍbawˇraˍ hui hk'e ve teˇ moˍ, hk'a biˇ tawˆ la ve, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ tawˆ la leh, yawˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ taw yawˇ a shu yawˇ chaw ceuˬ yawˇ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ la leh te laˬ chehˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ teˇ hpaˍ leh peuˬ hk'awꞈ nawˉ a shu k'awꞈ tawˆ la k'o, Saˍmo-eˍlaˆ G'uiˬsha ve paw hkuˇ lonˉ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ hk'a gaˬ Eˇjiˇtuꞈ tawˆ la taˍ leh, oˇ ve teˇ yanˇ hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi mvuhˇmiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ maˇ cawˬ. Saˍmo-eˍlaˆ G'uiˬsha ve chaw ceh tiˉ cuˇ leh uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ kaꞈ k'awꞈ mawˇ la leh yawˇ ve yaˇ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ chi Saˍmo-eˍlaˆ hk'e le maˇ te a laˇ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ la le. Ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ jawˇmawˇ piˇ laˇ-oˆ. Chaw yaˇ ve jawˇmawˇ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ k'o jawˇmawˇ cawˬ ve, ngaˬ hui k'o jawˇmawˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ jawˇmawˇ piˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh lawˬ ve. Chi pa taw Saˍmo-eˍlaˆ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw chi teˇ hpaˍ nawˬ aꞈ ceh chiˇ baˬ ve maˇ heˆ, ngaˬ kaꞈ chiˇ baˬ chehˇ ve. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ le yawˇ hui ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ ve, hk'aˬ nyiˇ pawˆ le yawˇ hui maˇ ga piˇ ve, maꞈ bawˆ kuiˬ laiˉ pawˆ lo ngaˬ hui maˇ ga piˇ ve, hk'aˬ nyiˇ pawˆ le chaw chi teˇ g'aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi teˇ g'uiˬ chaw nawˬ aꞈ ceh maˇ heˆ, ngaˬ kaꞈ chiˇ baˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'a leh, mvuhˇmiˬ lawˬ ve pa taw yawˇ hui k'oˆ laˇ ve hk'e le te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Beˍyaˍmenˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ve shu Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ leh, oˉ k'oˍ teˇ shiˍ mvuh a ve Sawˉluꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ jawˇmawˇ taˍ leuˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ, chaw yaˇ jawˇmawˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ve awˬ ceˬ maˇ te leh G'uiˬsha hkawˇ ceh na leh, chaw ceuˬ lonˉ chi zuhˇ ehˍ te leh uiˍ k'ai yeˬ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chaw G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ lawˬ ve aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui htaꞈ jawˇmawˇ piˇ laˇ, jawˇmawˇ piˇ laˇ k'oˆ leh, jawˇmawˇ piˇ leh lawˬ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Sawˉluꞈ awˬ co-e, Daˍviˆ awˬ co-e, Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yuˇ hk'aˇ yuˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ leh nyiˇ moˍ k'awꞈ hpehꞈ leh awˬ hawˉ, Yuˇdaꞈ chaw leh Beˍyaˍmenˍ chaw chehˇ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ nu ve 10 ceuˬ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ leh, mvuhˇmiˬ nyiˇ peˆ awˬ hawˉ awˬ na chi hk'e te hpehꞈ k'ai ve. Jawˇmawˇ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e te leh awˬ na mvuhˇmiˬ kaꞈ BC 721 hk'awꞈ htaˇ Aˍsuˇriˆ chaw hui bawˆ leh yuˬ k'ai-oˬ le. Awˬ hawˉ teˇ mvuhˇmiˬ BC 586 hk'awꞈ htaˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇ chaw k'awꞈ bawˆ la leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ shu ciˍ tiꞈ k'ai htaˇ, mvuhˇmiˬ chi mehˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ ve hawˉ lo cawˬ ve mvuhˇmiˬ ehˉ ceh hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ ve awˬ ha awˬ hk'aw lo, raˍzaˍvaˍ ve awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, 1948 hk'awꞈ, 1948 hk'awꞈ meˍ ha pa hk'e gaˬ htaˇ, chi teˇ hkui mawˬ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi, chi 1948 hk'awꞈ ma mvuhˇmiˬ hk'awꞈ nawˉ, ma mvuhˇmiˬ aꞈ yoˬ naˆ awˇ ngaˇ ha pa ceh tiˉ viˇ ve awˬ hk'aw lo, loꞈ la yeˇ g'a leh mvuhˇmiˬ k'awꞈ cawˬ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve, G'uiˬsha sheh k'ai ve awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve chaw, mvuhˇmiˬ cawˬ ve jawˇmawˇ maˇ cawˬ kaꞈ, hpehꞈ chehˇ ve yoˬ, daꞈ chehˇ ve yoˬ, maꞈ bawˆ kaꞈ g'aˇ chehˇ ve yoˬ, mvuhˇmiˬ kaꞈ uiˍ la chehˇ ve, mvuhˇmiˬ kaꞈ paw sha la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui lawˬ leh jawˇmawˇ k'oˆ ve htaꞈ piˇ-a htaˇ, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la leh, shu ceˬ shu hpfuhˆ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ te leh, mvuhˇmiˬ kaꞈ mehˉ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, 1 Saˍmo liꞈ 8 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ, miˬguiˬ ve jawˇmawˇ maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ jawˇmawˇ shawˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve mawꞈ k'aw lo jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ k'awꞈ hkanˍ yuˬ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon jawˇmawˇ lehˬ G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a hpehꞈ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ awˬ co-e awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la htaˇ, oˇ ve teˇ nyi Aˍmoˆ ve yaˇ Iˉsaˍyaˆ loꞈ la leh, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ naˬ ve chi teˇ pawˆ maˇ ponˬ taˍ-oˬ, g'a suh tuˬ yoˬ ceˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, hk'a dehꞈ gu taˍ-oꞈ ceˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Heˍsaˍkiˆ dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'oꞈ pa hpawˇ lo hpfuhˇ leh dawˇ haˍ leh bon lawˬ ve, maˇ heˆ kaꞈ maˇ te, maˇ cawˇ ve maˇ te, nawˬ ve a loˍ na ve, nawˬ ve a loˍ te, nawˬ ve tawˇ hkawˇ tiˉ na chehˇ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha geh bon k'awꞈ lawˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, suh tuˬ ve yoˬ, hk'a leh gu lawˬ-a taˆ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ tawˆ-e leh hawˉ yehˬ awˬ baˬ maˇ gaˬ sheˍ. G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, ha k'awꞈ k'oꞈ-e leh Heˍsaˍkiˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ sheˍ. Nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ ngaˬ g'a kaˇ leh nawˬ htaꞈ 15 hk'awꞈ a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon Aˍhkaˆ te ve mvuhˇ nyi naˍ liꞈ hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ jiˇ k'awꞈ la tuˬ hk'a gaˬ kaꞈ shaˉ hkiˆ maˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Heˍsaˍkiˆ oˇ ve teˇ pawˆ naˬ jaˇ ve chi suh tuˬ awˬ pon lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ pawˆ suh k'o lehˬ yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 15 hk'awꞈ yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ hk'awꞈ nawˉ, 15 hk'awꞈ ve yawˇ ve a loˍ yawˇ lawˬ-a ve awˬ bon awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ-a ve awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, yawˇ naˬ jaˇ ve chi maˇ g'a suh tehꞈ g'a shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ meuˇ meuˇ hkehˇ la ve teˇ yanˇ maˇ hkehˇ daꞈ shiˍ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ yaˇ paˍ ca guiˇ la ve, ca nyi la ve, ca nyi la leh ca maˍ la ve yoˬ. Yawˇ a, oˇ ve naˉ, yawˇ geh ca guiˇ la leh awˬ chawˇ ca te leh ca ga piˇ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ chi hk'aˬ a shu yaˇ le k'o, yawˇ ve awˬ pa jawˇmawˇ Aˍhkaˆ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve, haiˬ jaˇ ve, bon yehˬ hk'aw cawˬ ve, hawˉ yehˬ hk'aw cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ hawˉ caˇ leh bon yehˬ hk'aw shaˉ hoꞈ te keu ve awˬ pa geh uiˍ la ve kaꞈ, yawˇ 25 hk'awꞈ jawˇmawˇ te ve, 25 hk'awꞈ gaˬ leh jawˇmawˇ g'a te htaˇ, shaˉ hoꞈ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ leh G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh htaˇ paw sha jaˇ ve chaw, yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ teh kuiˬ maˇ cawˬ leh, hpu shi mawˇ jeˬ teh kuiˬ yehˬ lonˉ g'a k'awꞈ te teh htaˇ hk'a gaˬ Heˍsaˍkiˆ chi awˬ hk'e hk'e paw sha taˍ ve. Ca Baˍbuˍlonˍ chaw ca guiˇ la ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ ma paw sha ve awˬ lawn yawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo cawˬ ve leh, yawˇ ve ng'uiˬ taiˆ naˉ ne yawˇ hpu shi teh hk'a peu-eˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te-a leh, k'oꞈ-e ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ chaw k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ Iˉsaˍyaˆ k'awꞈ loꞈ la ve, oˇ teˇ hpaˍ a shu le k'oˆ ve, Baˍbuˍlonˍ chaw yawˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'o, hawˉ yehˬ hk'aw bon yehˬ hk'aw ngaˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ maˍ piˇ-a-oˬ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ maˇ mawˬ teˇ ceuˬ g'aꞈ maˇ cawˬ, teˇ ceuˬ g'aꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ hui hk'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ teˇ nyi k'o yawˇ hui k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e te laˬ ve. Chi pa taw Heˍsaˍkiˆ yawˇ awˬ co-e htaˇ, yawˇ maˇ suh leh 15 hk'awꞈ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh, maˇ jaˇ ve mawˇ hk'a peu-eˬ chi lehˬ, Baˍbuˍlonˍ chaw htaꞈ maˍ piˇ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ hawˉ yehˬ hk'aw cawˬ ve hpu shi hk'a peu-eˬ kaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai ve, yuˬ k'ai ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ leh suh hk'e k'o, awˬ lawn chi ve teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ ve maˇ cawˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve leuˉ leh k'awꞈ jaˇ jaˇ teˇ maˬ chaw, 15 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ yaˇ paˍ Maˍnaˍsheˍ k'oˆ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve. Maˍnaˍsheˍ jawˇmawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa suh hk'awꞈ nawˉ yawˇ jawˇmawˇ g'a te ve Maˍnaˍsheˍ 12 hk'awehꞈ ceh tiˉ sheˍ. 12 hk'awehꞈ kaꞈ Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ k'awꞈ te k'ai ve naˉ haiˬ jaˇ ve. Hk'aˬ hk'e ceh ceh haiˬ le k'o, bon yehˬ hk'aw lo G'uiˬsha tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve Baˍlaˆ g'uiˬsha, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha, meuꞈ keu aꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ te keu ve, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw k'awꞈ te keu ve, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ ve hk'aw pui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Baˍlaˆ g'uiˬsha ve, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ve tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ te keu ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ bon yehˬ tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ kaˍ awˬ nu ve tanˇ kuiˬ teˇ hpaˍ te ve tiˉ maˇ sheˍ. Meuꞈ keu aꞈ tuˉ tanˇ ve teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ te ve, Awˬ hk'oˆ kaꞈ faˍ te puiˉ ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'aꞈ henˇ leh oˇ hk'e ve chaw geh awˬ chawˇ te, G'uiˬsha awˬ chawˇ maˇ te haiˬ jaˇ ve k'oˆ peu-eˬ ve yoˬ, leh ve yoˬ, shuˆ ve yoˬ, chaw chi teˇ g'aˇ. Maˍnaˍsheˍ meh ve chaw chi teˇ g'aˇ haiˬ jaˇ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'oˆ, meuꞈ keu G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ tuˉ tanˇ ve k'awꞈ te htaˇ, yawˇ ve yawˇ geh paw la ve yaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve, chi ceh teˇ maˇ sheˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'aꞈ haˉ yuˬ laˇ, yaˇ uiˍ haˉ shiˍ laˇ k'oˆ leh hk'a peu-eˬ k'awꞈ tuˉ tanˇ ve, Maˍnaˍsheˍ uˉ peunˍ ve awˬ co-e htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ lehˬ, ngaˬ hui ve hkui mehˆ shiˍ hk'a gaˬ teu laˬ ve, awˬ suhˍ g'uiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ te toˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ caˍ caˍ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. Chi hk'e ceh ceh haiˬ ve, chi hk'e ceh ceh chaw ngaw maˇ te ve, chi hk'e ceh ceh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve, haiˬ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ Heˍsaˍkiˆ suh yaˇ gaˬ ve kaꞈ yawˇ maˇ suh leh, a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ tcuh laˇ k'oˆ leh lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha 15 hk'awꞈ te teꞈ tcuh tuˬ a hkaw-anˬ piˇ a htaˇ, paw la ve yaˇ geh lo cawˬ la ve yoˬ. Ca k'o jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ lehˬ, yawˇ maˇ g'a, yawˇ naˬ ve oˇ teˇ pawˆ leh suh ve hk'e k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ te taˉ ve, yawˇ ca g'a taˉ ve mawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, hk'a cuˇ chiˇ cuˇ kaꞈ awˬ bon hk'a biˇ cawˬ k'ai tuˬ ve htawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ hehꞈ hkehˉ leh, ngaˬ htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tcuh laˇ tuˬ k'awꞈ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, 15 hk'awꞈ a shaꞈ g'a teꞈ htawˇ, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo yuˬ k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, haiˬ jaˇ ve yaˇ paˍ Maˍnaˍsheˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ paw la tcuh piˇ g'a taˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ca shiˉ baˬ maˇ g'a ve Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. K'o awˬ lawn chi teˇ hpaˍ teˇ meh awˬ lawn laiˉ maˬ laiˉ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ a ve chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hehꞈ hkehˉ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha chi hk'e leh oˇ hk'e leh k'oˆ leh k'awꞈ pa sheˍ k'awꞈ lawˬ leh k'awꞈ te htaˇ, G'uiˬsha piˇ ve yoˬ. Te tcuh ve a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ lehˬ, maˇ daꞈ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hkawˇ k'o, ဘုရားသခင်အလိုတော်နဲ့ ဘုရားသခင်အခွင့်တော်, G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ leh ngaˬ hui te hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, daꞈ ve maˇ heˆ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ te Kawˇrenˍhtuˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve mehˆ laˇ, ngaˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te leh awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Chi pa taw te tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui a loˍ toˇ shaˇ te k'o, ngaˬ hui g'a hkanˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tzuhꞈ taˇ dawˬ mehˍ, fiˍ taˇ dawˬ mehˍ, yaˇ maˇ taˇ dawˬ mehˍ k'oˆ ve, taˇ dawˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ naˉ. Dawˬ kaꞈ a shu tawˍ leh le dawˬ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ dawˬ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ca ve, dawˇ-e dawˇ-e. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o suh ve tiˉ cawˬ ve, luˬ ve tiˉ cawˬ ve, daꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ hk'a k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ g'a loꞈ-e-aw tehꞈ taˇ dawˇ. Mvuhˇ naw ma k'oˆ chehˇ ve ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Mvuhˇ naw ma ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ ve le. Mvuhˇ naw ma ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 29 maˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ peu laˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ gaˇ ve a, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha peu laˇ ve chaw htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha peu laˇ ve chaw oˇ ve chaw a shu le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le. Chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ, hk'a dehꞈ g'aˇ va tuˬ, hk'a dehꞈ cuˇ tuˬ, hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ceh tiˉ yoˬ maˇ heˆ laˇ le. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ tehꞈ hk'a k'oˆ ve chaw k'oˆ ve a shu le. Buddha hpaˍ saˍ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ maˇ k'oˆ. Pehˍtuˇ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ Jawˇmawˇ maˇ k'oˆ. Hpaˇshiˉ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ Jawˇmawˇ maˇ k'oˆ. Hehˉ paˍ ve Confucius awˬ liˇ yuˬ ve chaw kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ Jawˇmawˇ maˇ k'oˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ Jawˇmawˇ k'oˆ ve awˬ Hkriꞈ yaˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. K'o ngaˬ Hkriꞈ yaˇ ceh, ngaˬ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ Jawˇmawˇ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o, shaˉ hkiˆ k'awꞈ te maˍ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ Jawˇmawˇ ceh tiˉ kuˬ ve tiˉ maˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ meh kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ cuˇ a sheˍ. Nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon maˍ ve maˇ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh bon maˍ ve, bon hkawˇ na sha jaˇ ve, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ nyi ma pai ve, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ nyi ma pai ve, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ cuˇ la te la ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve. Bon maˍ puiˉ jaˇ leh chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ g'awˬ g'a jaˇ ve pa taw, hk'aˬ awˬ k'ai kaꞈ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ bon chi hk'e te maˍ taˍ ve yoˬ. Chaw awˬ heˆ awˬ heˆ yawˇ hk'aˇ suh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aꞈ yuˬ toˇ a ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ ceh awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ ve mehˆ laˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh neˇ haiˬ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw neˇ teˇ hpaˍ tawˆ e ve, maˇ daꞈ laˇ daꞈ ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ laˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo neˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ tawˆ e ve. Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ ceˬ maˇ yehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ neˇ g'aꞈ k'oˬ piˇ ve pa taw, oˇ kaˬ lo htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve awˬ lawn kaꞈ, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui te ve maˇ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh chaw naˬ laiˉ g'aˇ gu na e ve, laꞈ sheh ceh feu peu piˇ k'o hk'a peu eˬ paiˍ e ve, yaꞈ nyi ngaˬ feu peu a laˇ ve yoˬ. Htaꞈ ma pa taw nawˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ paiˍ e ve le. Ngaˬ kanˇ paˆ maˇ cawˬ leh laˇ. Dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve, G'uiˬsha a hkaw anˬ maˇ piˇ leh laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'a peu eˬ paiˍ e ve law, chaw naˬ laiˉ g'aˇ kaꞈ gu na e g'a ve law. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ leh a lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ. Lehˬ, Haˍleˍluˆyaˇ, Aˍmenˍ k'oˆ leh g'a hteꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui bon maˍ leh chaw heuˆ jaˇ ve nyi ma pa la ve, anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te ve, kanˇ paˆ cawˬ ve, neˇ g'aꞈ k'oˬ ve te ve, chaw naˬ gu na e ve te ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a hkaw anˬ tiˉ k'o yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ na e ve maˇ na la puiˉ ve pa taw, na e tuˬ loˍ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo gu na e tuˬ G'uiˬsha ve a hkaw anˬ piˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ ve yaˇ miˇ ma maˇ paˇ sheˍ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ. Chaw awˬ moˍ lonˉ g'aꞈ toˇ chehˇ ve chaw 3000 lehˬ maˇ yawˇ teˇ nyi teˇ nyi. K'o yawˇ caˍ piˇ ve caˇ tuˬ g'a caˇ ve, yawˇ bon maˍ hkawˇ na sha jaˇ leh na meuˇ mehˍ jaˇ leh g'aꞈ na chehˇ ve, leh awˬ hk'a leh yawˇ gu na e piˇ ve chaw naˬ, yawˇ g'aꞈ k'oˬ piˇ ve, neˇ haiˬ g'aꞈ k'oˬ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh meuˇ suh ve k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve chaw teˇ hpaˍ ca g'aw leh maˇ peuˬ maˇ jaˇ, awˬ hiˉ awˬ hiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ meuˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ loˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh yonˍ ve chaw 120 g'aˇ ceh tiˉ bawehˇ awˬ na teˇ htaiˍ lo chehˇ taˍ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw 120 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ-a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pehˍ leh, shu tiˇ pehˍ leh, laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ sheh htaˇ ve bon maˍ hkawˇ na sha jaˇ k'oˆ paˍ teˇ hpaˍ le, a tuˬ te puiˉ jaˇ k'oˆ ve g'a nyi-a ve teˇ hpaˍ, a naˬ gu na-e laˇ ve g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hiˉ awˬ meuˍ ve hk'a peu-eˬ, maˇ hkawˇ k'o ceh pyaˇ ngeh pyaˇ teˇ hkehˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh 120 g'aˇ ceh tiˉ k'awˇ taˍ-oˬ ve, hk'aw k'ai peuˬ le. Maˇ cawˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ meh, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui bon maˍ ve neˇ g'aꞈ k'oˬ ve anˇ tuˬ te ve G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ. Haˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ laˇ k'o, chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Mehˆ peuˬ tuˬ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yawˇ sheˍ ve tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ taˍ ve, awˬ yawˇ teˇ htiˆ chiˇ laˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ yaꞈ k'aw hk'oˆ ce ve teˇ pfuhˇ, miˬ shaˍ paˇ kuiˬ haˉ pui lo ce ve teˇ pfuhˇ, awˬ peuˬ taˇ naˇ ve aˉ chuˇ buiˇ lo ce ve teˇ pfuhˇ, shehˆ pfuhˇ peu-eˬ ve awˇ pfuhˇ hk'aw lo teˇ pfuhˇ ceh tiˉ miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve, oˇ ve ceh 30 pun 60 pun 100 pun maˇ la ve, hk'a heuˆ la ve, hk'a g'aꞈ la ve, chi heuˆ jaˇ ve chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ tehꞈ taˇ dawˇ. Chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ te-a-oˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to te-a taˍ-oˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to hk'a leh hpuˇ-a taˍ-oˬ ve yoˬ. Chi ve G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ, maˇ yeˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo biˇ jaˇ ve teˇ maˬ chaw htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha tehꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ hkanˍ yuˬ leh hk'a dehꞈ dehꞈ a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw chi a shu le k'o, Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve law. Chi 1 Kawˇrenˍhtuˆ 11:1 awˬ hk'aw yawˇ k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e te, nawˬ hui kaꞈ ngaˬ te ve hk'e le te. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ maˍ laˇ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ hk'e le, hk'a biˇ biˇ yawˇ ve awˬ to htaꞈ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve. Chi pa taw yawˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ le, chi beuꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ Pawˇluꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve, ngaˬ Pawˇluꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh-oˬ. Chi ve lehˬ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo mvuhˇ naw ma Awˬ pa a loˍ cawˇ ve a shaꞈ chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ suh-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ za tiˉ, ngaˬ a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ chi suh ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw teꞈ chehˇ ve awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yaw ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve a loˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve mvuhˇ naw ma Awˬ pa ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ gu k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve awˬ shehˆ awˬ hk'aw k'o, daꞈ kehˬ ve a shaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Tawˇ yaw ve, tawˇ chaꞈ tawˇ chiˆ ve maˇ g'a yaw tuˬ, maˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a yaw tuˬ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ leuˉ, pfuhˇ behˇ ve aꞈ taˍ leh bvuhˆ ve leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ hk'aˬ hk'e ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ caˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve awˬ to G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, lehˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ g'a te tuˬ, lehˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ g'a hawˇ caˇ tuˬ, maˇ g'a te luˬ tuˬ, a shaꞈ teꞈ ve chi daꞈ kehˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e te maˇ nawˬ hui ve awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'o, chi lehˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5:11 awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Chi hk'e te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, အချိန်အနေ အရာရာတိုင်း hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, ha lehˬ kaꞈ, dawˇ haˍ kaꞈ, chehˇ sha kaꞈ, naˬ gawˬ kaꞈ, lehˬ pyawˬ kaꞈ maˇ pyawˬ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ nyi tawˆ ve maˇ k'oˆ, moˍ hoˆ ve maˇ k'oˆ, awˬ g'euˆ ba ve maˇ k'oˆ, naˆ hoꞈ jaˇ leh mehˆ maˇ mawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ chi awˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o ngaˬ chi hk'e te oˇ hk'e te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui zuhꞈ e ve mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ e ve yoˬ. Zuhꞈ meh jaˇ ve, zuhꞈ maˇ k'aꞈ maˇ a sheˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ leh teˇ hpaˍ k'oˆ maˇ maˇ. K'awꞈ nawˇ la htaˇ ngaˬ k'awꞈ nawˇ la-oˬ, nawˇ la awˬ lawn. Ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi hk'awꞈ k'ai ve hehˉ. Leh ngaˬ hui G'uiˬsha a shiˍ ve ngaˬ hui ve co ha chi hk'awꞈ k'ai ve hehˉ. Ca gui to e ve hehˉ laˇ. Chi pa taw Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ bon lawˬ k'o, zuhꞈ nawˇ la ve ngaˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ keu laˇ ve pa taw G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh bon lawˬ ve ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ k'oˆ ve G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o ti mi hk'aw k'ai shaˍ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o chi te shaˍ oˇ ve te shaˍ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ teˇ nyi le le awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ tuˬ teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 64 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ muꞈ hk'u te paˍ ceˇ ngaˬ hui awˬ jeꞈ nehˆ ceˇ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ chiˇ keu piˇ taˍ ve, ngaˬ htaꞈ mawˬ k'awꞈ ehˉ te laˆ, ngaˬ htaꞈ jeꞈ muꞈ hk'u te laˆ, ngaˬ htaꞈ hkui sheh htuꞈ tsuhˇ tuˬ ve te laˆ, ngaˬ hui k'oˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Muꞈ hk'u te shehˍ hpaˇ yawˇ a htoꞈ ma te gaˇ k'o ngaˬ hui htaꞈ te tuˬ yoˬ. Jeꞈ shiˍ loˍ gaˇ kaꞈ loˍ tuˬ yoˬ. Hkui sheh htuꞈ tsuhˇ tuˬ te gaˇ kaꞈ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui mawˬ k'awꞈ ehˉ chi hk'e ve te gaˇ kaꞈ te tuˬ, hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ te tuˬ yoˬ. Aˬ miˍ po te gaˇ kaꞈ te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo hk'a biˇ chiˇ aꞈ taˍ leh hkanˍ yuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ naw ma Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha ha lehˬ jaˇ. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve bon maˍ le nyi chi awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ ve k'o, k'oˆ leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ k'oˆ k'ai ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ taˍ leh le, awˬ leh meuˇ shu geh chiˇ piˇ ngaˬ piˇ ve chaw mehˆ shu htaꞈ chiˇ piˇ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ tuˬ ve, awˬ mehˍ tu maˇ heˆ oˉ k'oˍ g'a hpehꞈ tuˬ ve, venˇ awˬ hk'aw chehˇ kaꞈ awˬ hoˉ naꞈ, hk'aˇ hk'aw chehˇ kaꞈ awˬ hoˉ naꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ chiˇ hpehꞈ tuˬ ve k'oˆ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ oˇ ve ceh tiˉ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw lehˬ, haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Na yuˬ ve k'oˆ chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Kaˇ ve a yeˇ maˇ uiˍ. Aˬ suhˍ teˇ shiˉ taˇ cawˬ kaˬ lo a shu bon maˍ ve le. A shu bon maˍ ve le. A nawˬ, shaˍ lonˉ naˍ taˍ maˍ ve, a to ma ve awˬ lawn maˍ ve le. A nawˇ-oˬ, hto, bon maˍ hkawˇ chi ma ma ve, hk'aˬ hk'e te ca dawˇ nawˇ tuˬ ve le. Htaꞈ ma pa taw ngaˬ hui leˇ ve le. Oˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw keu leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ te a nyi, maˇ na yuˬ a nyi leh G'uiˬsha geh maˇ lawˬ nyi ve pa taw, ngaˬ hui geh maˇ cawˬ aˉ ve hk'a peu-eˬ tawˆ k'ai ve, chaw kaˉ k'o chaw tawˆ e ve yoˬ. Nyi ma hk'aw maˇ cawˬ aˉ ve hpehꞈ, na yuˬ ve k'oˆ ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, kaˇ tuˬ awˬ pon ceh maˇ heˆ. Na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˬ bon cawˬ tuˬ, chi ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve, maˇ na yuˬ k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ ve, yawˇ k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la-o tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha ve a loˍ hk'a dehꞈ cawˬ ve, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve a hkaw-anˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ leuˆ leuˆ laˇ laˇ ngaˬ hui na gaˇ, ngaˬ hui cawˬ aˉ na gaˇ, ngaˬ hui cawˬ te gaˇ, ngaˬ hui cawˬ aˉ te gaˇ, ngaˬ hui cawˬ hpu taˇ keu la k'oˆ k'o aˉ keu gaˇ, ngaˬ hui cawˬ keu gaˇ k'oˆ ngaˬ hui cawˬ. Chi hk'e le te tuˬ ve a hkaw-anˬ teˇ maˬ piˇ laˇ ve, a hkaw-anˬ chi teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ lawn a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ te leh awˬ bon cawˬ la g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ mvuhˇ naw Awˬ pa ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.